Dadewethu, yena ndicinga ke ndiyozithengela ifowuni abe vetlisi ngoba ndicinga uyakhona mani. Ndizawuthi nje qhu nje buye msenyana. Hayi, awucinga uye evetlisi, ufuna ke ngokuye ungahlambanga. Hayi mani, azonto zam, umntu ohlamba mani, nayo yonto yam, kodwa ke sendakwenzela nje favor, mntanasekhaya. Mntana, khawuqala uhlambe kaloku before uye apho. Hayi, khawuthi ke ndizame, kodwa ke hayi, kodwa ndiphathisa iflu mani le nto le. Mhlawumbi oko Hayi. ayike yathengiswa. Hayi bo tata. Hayi, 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 mntasekhaya, andenzi mna loo nto leyo. Tata. Hayi, ungaboyi uwarela into yobana. Abazakhona, hamba tata, mohlambe. Hayi, cha ke ndenze nje, hayi, sendinceda nje wena, mna ndikho kuloo nto leyo. Okay ke tata, ungazilibali isisheba, sinaso nesisheba apha endlini. Hayi, ndiza kuzamela, ndiza kuzamela. Okay, ungahlali. Hayi, cha ke ndizame nje inkomo apha. Lesisokolisa. Oh hayi, nawoyika amanzi, mntu wathanda amanzi ngosela. Sendakwenza, ndizawubamba nje, ndizawuhotspota nje, ndibambe nje indawo. Awuhospotile, loo nto uyenzileyo uqale loo nguhlambi. Ndithi 1 2 nje, yho. Ngoba uphethe ihewu neziphaluka. Yho, ake ndizame sifiva nale nto, yho, yho, kaloku asifani nani thina. Thina bantu batheni? Yho. Uhanya nganani amanzi. Ngathi uyabetha ngenxa yohlala. Ngathi ndiyothengisa. Hayi kaloku, ndinini mna, laliyindoda into endiye. Belibi kodwa zawubetha nje half down. Yeah. Oh. Hayi, nantsi enye indawo ethanda uba nentsentha. Hayi. Soze bayibone yonke loo nto leyo, my friend. Yho, noba yayikwi-display nale roll on, akho kwalo. Kanti iinto zakho zothambisa zihlala phi, tata? Hayi kaloku, zihambe ziphele wena. Yho, kodwa uhlambi, ziphela nje, kodwa uhlambi. Akayo nto ndiyicinga oko le nto leyo. Yho. Yento zokuhlamba. Yho. Yho, hayi, hayi, noko ndigqibile ngo kushota. Hey, inye kanene into yokutshintsha ngaphantsi. Oh madoda, oh, hayi, kodwa khona icebo, khandiboleka i-toothbrush apho. Hayi, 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 iphela. Hayi man. Hayi, hayi, yake yabolekisa i-toothbrush ke khona. Ke hayi, yeka, bendidlalisa, hayi ndinayo, hayi, hayi, bendidlalisa. Oh hayi, yini bawo? No. Ndanokumqwayita. Hey, nayo kodwa ilimele. Ufile ke ngoku ngamanzi. Hayi, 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 ndiyabonile, awabulali. Awabulali amanzi. Hey, ndatsho ndafresh kona, hayi yho. Uyaba fresh nini ke ngoku? Yho. Yho, ilimele nolimala. Hayi, ndatsho ndafresh. Yho. Hey. Ngoku ibingathi uzawufa ke ngoku. Hayi wena. Uyabona, ndikuncedi. Zinto zomhlaba, hayi, zinto zomhlaba wena. Kodwa ke wena ayidalelwanga thina madoda le nto le. Ungahlali ke kulaa blacklist. Ungahlali kulaa Witlis kumhlambi. Hayi, hayi noko ndizawuthi nje ndiya nje ndiyayazi laa mfana woka-my friend uthi mhlawumbi wandithengisele ifowuni. Ndizawuthi nje qhwi kuye ndibuye msinyane. Soze ndiyokha amanzi kuba ndiyayazi naloo manzi wakhe ngakuthi wagqibile. Hayi bo, iphi imbunga yam le bendibeke apha yona ke ngoku? Hayi ke ngoku sisimanga lo tata esandenzela sona. Bye bye. Ndizawukhawuleza, ndizawukhawuleza. Yabona uhlaka wakho ngokusabeleyo phaa ngokwenzeka ntoni? Tata, ndiseyipeyinti yam tata. Ndifuna lo mntu agqithike. Hayi lo bhuti mntanepeyinti yam uhlanga wakhe olanti logqaduleyo phaa. Ebhuti ubuhlanga wakho ngothatha laa ntlanga wakho ukhulula ipeyinti yam. Thatha lo sisi. Thatha lo sisi. Iindaba ezingafuniyo, bhuti, masambe. Funa ipeyinti yam mna, zawunxiba ntoni xa ndibohlaba ngoku mna? Ndazi ndisenepeyinti eyi-one apha. Ndinganxibana nepeyinti. Hayi bo, iphi ngoku? Ngumntu ogqibohlamba nje. Akhayijonge ipeyinti. Uwe umntu abagqibohlamba kulaa ndawo ipendoneke kuyipeyinti utranga okrazukileyo. Hayi. Uthi ngoku uyothenga ifowuni kodwa nanku utranga wakho Yalo peyinti ukrazukile. yakho leyo ikrazukileyo. A-a, nayo utrenka mna uthektheki mna. Hayi, sendifaka kwezo. Andinxibi itranka mna, ndinxiba ipeyinti. Hlekazi, masambe. Unxibile ipeyinti kasisi bhuti. Khathi khawunxibe, khawunxibe, khawunxibe.